Senior, me a rebebil er a remechas, a ulemekedong, me ak mlo obengterir el ngar er a meeting er a Civic Center. E tia kid el June 17, 2018 a mla er a cheldecheduch er se kid el sils. Me ng betok a uldasu el mle dubech se ng kora kmal mla mo kom terrekokl a sils, e lak el sebeched el kudmeklii tia el sils. Ng mlo er a ikel uldasu el miltib er sel sils, el kmo el uase, a deluut el kmo el uase, erem sel me rak, erem sel me rak, e ng mo diak el mekid er tia el tekoi. El uaia, el a louchais er kid a ngak el mle President Toribiong e dirrek el mle Ngiraked er a beluu er a Irrai, e kot el medengei a tekoi er a Merikel el chad er a chelsed, e kmal soal melekoi a tekoi er a Belau, me ng oumesingd el taem el rongedecheduch e ng di melekoi a tekoi er a Belau el ouchais er kid el kmo se a 14 el kebesengil a ongelolem el buil er a 1975, e tia el uldasu a dilubech e mle lmuut er chelechang el diak doruul er ngii. Ng okiu a sei kid el meeting, e te kmo el uase becherei e domuchel el kid er tia el sils el di mekesai el chad, e dolengit a ngeso er a remengetikaik me bo lsebechel el mo meakl a ta el sils el mo klsel a beluu er a Belau. Me de ngar tia er chelecha el mekesai el chad e te mengetiit er a tela el rubak, e de kaingeseu el mengid er tia el sils e doldubech er ngii me a remengetikaik er kid el ua senator bo lsebechir el siik a rolel e bo lta er a chedaol sils, me lak el ua ikel lolekoi a former president el kmo se kede ngar tiang e bai mo er a beluulechab el mo omech aike kid el yaptei e a rengeleked a diak el mei er a Belau el mei oldingel er kid. Se er a President, Mister Toribiong, a Olbiil er a Kelulau a ultebedii a uldasu el mo llach el mo mekdubech er a chelechad el mo ulterekokl er a mo teletelel a omeluches, mo omelekoi el tekoi er a Belau, e ng di mle mereched el sain er ngii, e meltutk a rechad el mlo chedal sel chelechad, ngak a dirrek el mlo ta er a chedal sel chelechad. Sel uldasu a uchul me ng dilubech, okiu a sebekreng el uase a tekoi er a Belau a mei el bekuu er a tekoi er a Merikel me a lechub e ng tekoi er a ngodech el beluu. Se er a lebo er ngii tia el chelechad, el bo lemeteketek e ng mlo er ngii a obis er tir el ngar er a delongelel a skuul, a Palau High School. Sel temel a ulengull me le kaituan er a skuul. E aike el betok el tekoi el kim renges a deleboes el tekoi me a lechub e ng sius. Se ki mo sibeklii a chesimer e omeklatk er tir me aika el tekoi a diak ikel melekoi. Te oldiu er a rederrir, te oldiu a betok el tekoi el ikel chad er a Belau, e sel mo diu a delad e ng mekemedei. Tuobed a rasech er ngii el tekoi. A delad me a beluad a diak lemedung. Diak dedelii el mo er a chad. Le lemedung el mo er a chad e ng metecha e mesul a tekoi. Ng di Belau a lak dolisiich er a tekingel e a rengalek er a Belau a mo omelekoi a tekoi el diak el kired el melekoi e a rengrir a ng di mla dolekoi. E a tekoi er a Belau, a ua ikel lolekoi a former president, a dengar er a blid, e a rengeleked a oteklid el mo melekoi a tekoi er a Merikel. Me tia el, me kid el ngar tiang, ko de kaingeseu el melekoi a tekoi er a Belau er a blid, me a rengeleked, me a ngii di el ker el dengar er ngii, el melisiich er a tekinged, le tia el tekoi er a Belau a olechotem el kmo el uase ka kmal chad er a Belau. E klebekelel a klechad er a Belau, e me a chad er a Belau el diak modengei a tekingem, e ke mekerang e mo odengei a siukang me a ulekdubs el tekoi el ngii a uchul tia el beluu. Se er a bekord el ta el telael me 1980, 1980, mlo er ngii a klou el kldibel er a besiil a skuul er a Irrai. Sola e a mle Ngiraked el Roman Tmetuchl a ultebedii a chelitakl, me ng chelitakl, me ak mo sesei er ngii el chelitakl el chelecha el sils kede mla mo blechoel el rongesii. Ng chelitakl a kmo el uase a Irrai a kotek, a Irrai a renguk, a irechar, me a klukuk a di tang. Tia el chelitakl a mlo mo mengemed er chelecha el sils e kede rongesii er a betok el ongdibel er a beluu er a Irrai. Me ak di lmuut el meleklii ngii el tekoi, kmo se a Irrai a kotek, a Irrai a renguk, e a irechar me a klukuk a di tang. Me a kulengit er a mle president er a Toribiong e mle Ngiraked, e bo kusbech aike el tekoi el dilung, e bo ktelkib el ngodechii el dmu el uasei a Belau a kotek, a Belau a renguk, e a irechar me a klukuk a di tang. Ng ngar er ngii a mesei el tekoi er a Belau el ngar tiang, el kmal dmolech el meklou a belkul el tekoi. Ng ngar er ngii a kotek, ng ngar er ngii a renguk, ng ngar er ngii a irechar, ng ngar er ngii a klukuk, e mo somos me aika el tekoi el kmo el uasei ng di tang. Me a rechad er a Belau el mo rongesii tia el kekedeb el ta sils, bo loutekoi er tia el tekoi el omes er a Belau er tir, me a irechar, me chelechang, me a klukuk, lak mo lodech er ngii, di losisiu. Di le tang, dak el mengeluolu er a Belau, e le ng koted, e rengud, me a dengedechii, e a Belau a mo ngodech el beluu. A kmeed er kid el beluu el ua Guam, se bo lekauklechedaol a beluu, e te mlo olechoud a monglikir, te mlo merodel a telkib el chimal a ngloik er a bebil er a beluu, el mei me te omeldektak, e omeob a nglikir. Diak di le ngloik el mebong, me a tekingir me ng uaisei. Me a beluu er a Hawaii me ng uaisei. Ng di kid a bo lebeot a rengud er a tekinged. E ng mei el bo er a tekoi er a bebil er a beluu, me kede nguu aika el kmeed er kid el beluu, el di kmo kede chad er a Belau, kede chad er a Belau. E melekoi a tekingir a rechad er a ngodech el beluu, me kede mekngit a bo derebet er sel nglunguuch el uaisei er a Toribiong el kmo se te meruul el melekoi a tekoi er a ngodech el beluu, me a klengeltengat sel rokl a rubak el mei, e ng diak el bo er a belurir, e ng mo er a bebil er a beluu. Bo dousbech a tekinged, me a rokui el tekoi el doruul, bo el mo olt, e kmo kede chad er a Belau. A ulebongel, ng ngar er ngii a techellek el oldingel a betok el omerit er aika el skuul, me tirke el mengedecheduch a chad er a Belau, mengedecheduch a tekoi er a Merikel, me mekesai el chad el di lengchokl el diak el chad er a Belau, a bai mle ungil remenges a tekingir, e betok el mechuodel el chad el dengchokl, me a rechedam me a redil a di lengchokl el rrau er a Merikel, me tirke el mengedecheduch me a rechad el melekoi. Tirke a mekesai el tekoi el tung e kom kmal mesulang el rokui.